अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onor bái Abdul Hái. Aijja 19 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór RAB asé, Rapid Action Battalion, zibá niki asé, ítarar torfóttun kessú ARSAr membor odda ar zibá niki ARSAr chief Hafez Ataullah sáb asé, ibáre dóri felaiyé buli hoiyóre hóbor niyalaiyé. Ar híinore tarár video só, ziín Bangladecór news asé, iínor mazé leikíyo ar video news or mazé yó hoiyé dé yíanor yó zanai. Ar ziín niki RAB asé, ítara duiyán zagattún 10 zon foijjonto dóijje, héçe bútore duwá maiyafua, uggúa gurafua, ar ende tinnúa maiyafua endilla fúna giyé, baade uggúa gurafua ar uggúa Bangladeci de endilla yó zana giyé. Ar ítarare endilla ziyán niki Bumipoli Tower asé, ziyán Bumipoli residential area, Sindirganj ziyán niki zaga asé, yíanor mazé goto hailla raitta dóijje buli hoiyóre yó hoiyé. Ar tarattún endilla 21,39,000 Bangla thiañ faiyé buli hoiyóre endilla tara fulicor torfóttun hoiyé. Ar ekkada dar suri faiyé, baade ekkada siyol faiyé tarattún, ziín diníçagottún dármik kama héen hoiyóre, ziín niki fulic ókkol asé, ítarar torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar hítarar fúañti ódode zibá niki Moulovi Mustak asé, ARSAr ódode zimmadar, 66 bosór, baade Solimullah 27 bosór, Musa Amanul Hason, baade Hason 15 bosór, zibá niki asé, baade Monizur Zaman buli hoiyóre zibá niki asé, 24 bosór, ítarare ziín BGB asé, ítarar átor mazé dibolla request goillé yó no de, kintu ítara court or mazé direct házir goijjé, court or mazé házir gorí court ottún fulice arekbar endilla 20 dinor foijjonto remand or mazé loibolla buliyóre dorhás goijjé, kintu dorhás goijjé dé héçe court or torfóttun 10 din foijjonto tarare remand or mazé loibolla diyé. Ar hítarar hélaf diyan case file goijjé, ekkada óilde bekanuni Bangladecór mazé Bormar decitta hodún goillé dé híyan hoi, ar ekkada case óilde íba, yáni Terrorism Act loiyóre dóijje, ziín Bangladecór mazé fozzat ókkol baade ikká uikká fozzat foida goríbolla buliyóre endilla ítara eçe aiccé dé eén hoiyóre tarár hélaf endilla diyan case goillé, baade ekkán case olla 5 din 5 din investigation goríbolla buliyóre court or judge or torfóttun endilla fulicore time diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki 10 din asé, híinor bútore tarattún boyan ókkol loi arekbar court or mazé házir goríbo. Ar zibá niki endilla police station or zimmadar Koiyum hoóde íbar torfóttun midiyare hoiyé. Zibá niki RAB 11or captain AHM Suzat hoóde íbar torfóttun hoódde, tarare endilla ói añára dóijji dé, ziín niki Nirangganj hoóde ziyán niki zaga asé, híyanor mazé edda Maimin Sing ziyán niki zaga asé, Notun Bazar, iínottún tará duwá operation goijjé, duwá mazé góndhar bútore duwá operation loiyóre tarare information mutabek dóra giyé buli hoiyé. Ar gura fua uggúa edda ziín niki maiyafuain tin zon asé, ítarare ziín ziyólhána asé, iínor mazé foóñsai diyé, court or mazé submit gorónor baade. Eha, ítarar hélaf case kúille dé híin óilde terrorism félaibolla buliyóre tará mocora gorédde, tukkúnor mazé information faiyóre añára dóijji dé, Eén hoiyóre midiyar muúntu hóbor bair gorónor mani óilde, ítara ekkada súri loiyóre ki terrorism bair goríbo, yián ekkada bafe de hotá. Fúañti fúañti tarattún thiañ faiyé de híin tarar endilla íin loiyóre kessú yó Ruáingga ókkole hoódde ítara dár goijjé, Arkan sáriyoré eén hoór, kintu noó, yíano misá. Asól mabol óilde, Arkanolla buliyóre mujahéd hísafe 2016 baade lóti tíai asé de híba óilde Arkanor bútore ARSA, ibáre boóut dhilla goríyoré nuksan foóñsaibolla kucíc goijjé, boóut dhilla goríyoré hótom goríbolla Bormar militari, Mog bagi, baade Ruáinggar átiyar dóijje de fathi, baade Bangladecór hókumot, itará kucíc ókkol goríyoré saiyé, kintu hótom gorí nofaré, din bodin tará mozbut óiye, yiánoré saiyóre, endilla bútore bútore fózzat ór duniyar torfóttun Bangladecór hókumote sikiuriti di nofarér buli hoi, duniyaiye bodnamó gorér, fúañti fúañti human rights organization ókkole dhoilla bodhoilla riport ókkol niyalaiyóre Bangladecólla lagaró. Ei hísafe Bangladece Ruáingga koum beggúninore ettefak gorí taráre repatriation gorónor moksód ekkada eén hoiyóre tarár torfóttun endilla ekkada moijan loiyé. Ehón repatriation gorá foredde óite gile tará zomin honnánor? Arkanor. Arkanor maré ehón hókumot militari asé né Mog bagi asé, eén hoódde óite gile Mog bagi asé. Yíanolla militari loi taalukat gorá noforer, Mog bagir loi taalukat gorá forer. Ehón Mog bagir loi taalukat gorá foredde óite gile Mog bagiye kúci óde héndilla udún ham gorá forer. Bormar militari yó Mog bagi yó saádde ARSA hótom ók, ARSAr zimmadar ziín asé iín hótom ói zoók goi, ARSAre átiyar sára demilitarize banai félai, eén hoiyóre tarár torfóttun endilla demand asé. Ehón fúañti fúañti ziín niki endilla Ruáingga ókkolore repatriation gorí dóite gile añára zodi tará loidde óite gile añárar faida ki óibo, añárare modot ki goríba, iín udún Mog bagiye sual gorí aiyér de, ítarattún endilla yó óit fare. Yáni honó ekkada evidence nái. Baade arekkada héndilla repatriation goródde óite gile ítarattú endilla dit fare de, Ruáingga koume de óiliyo noóiliyo nizor ódde zulum híin ammár hámaka matá tuliyóre aibó, íin murar bútore asé de ítarare zaiyóre sára loi ódde Mog bagire maribó, ar ziín niki Mog bagi asé ítara faijja thiya furai dibó, ódde guzori guzori Bangladecót diyaibó. Yíanolla Arkanor bútore cánti banai foredde óite gile fózzat sára zomin bana foribó, ar fózzat hotún noóibo de óite gile fózzat goríye uggúa hótom gorí féladde óite gile ar uggúa yó fózzat goríbar rasta nofaibó, zulum goillé yó duniyaiye hóbor nofabar nizam tákibo. Ehá, yáto híyan óit fare, yáto arekkada hána finar modotor zibá asé, Mog bagilla hotá hoór héen hoódde óite gile UN Secretary General or torfóttun bol faiyé héen hoódde óite gile ítarattún ziín Mog bagiye hoór ibá mutabek gorá foribó. Ehá gorá foredde hísafe ziín niki Arkanor maré Mog bagiye hókumot gorér íbar bútore ziín héndilla dui ek bosór deri lagedde óite gile, yá óile Ruáingga ókkol dorbodor ói zaibói goi, ikká ukká hána finar modot ó homi zargói, ei hísafe cucikká mamela bicí zoldi fargarai diye, ar bar zodi héndilla zulumot rakedde óite gile, añára golti goijjí de, óde wafes loi aiccúm, hén ten hoiyóre boóut dhilla goríyoré lamba ham gorí. Ehá, ARSAre dóijje de mani arekkada yó ARSAr báiyaindor torfóttun hoódde dahá zar. Íbare dóriyóre ar motto asórottó maré eri de félaiyé. Yáni goltir sáte dóijjil de ar motto eri de félaiyé, héen ó hoódde dahá zar. Kintu híyan sóiyi óine noó, yíanor babote ARSAr ofisor torfóttun elan nama zetún niyala. Etún ammár híyan añára mani faijjum de, zetún foijjonto no niyala, fírista ailé yó honikka biccác gorí no fari. Yíanolla buliyóre, ehá, zibá gua niki Arkanor azadilla buliyóre ham gorér, ehá, Ruáingga koum Bangladecór maré asé de hítarare yó loi zaibar babote ar ítarar management baade koum beggúnore ettefak goríbar baade Ruáingga ókkole endilla ham ókkol goillé ARSAr torfóttun demand goijjé de, modot maiggíl de, honnín añárar fuain ókkol zohóm óile Bangladecór maré aiyóre dabai ocúd goillé taráre no dóijjo, no maijjo, ar family ókkol loiyóre endilla beraitó bosóre só mace ailé taráre no dóijjo, no maijjo, enkoi ziín demand goijjé, ín mainné, há héndilla din repatriation goríbo, baade wafes zaibo, héndilla modot zikká asé. Kemor mazé fozzat no óibar diba niki ettefakiyotor razinama asé, híbare din don lidar ókkol asé, ítarattú gorá foribó, en hoiyóre Bangladecor armiye endilla dhaikké hoódde yíanor yó hóbor aiyér. Ehá Bangladecor armiye zodi dhaikké, to dhakile tarare sikiuriti hámaká diya foribó. To kiyólla ek decóttun arek decór mazé endilla giyé dóito gile manúic íbare dec yíane dhaikké de hísafe izzotor sáte tarar sikiuriti diyóre endilla leza foré. Kintu ítarare ekkada góror mazé dui zagar mazé eronor mani uáñti uáñti mocwara gorónor baade tara zaiyóre aññí oinno mikká zair en hoiyóre endilla zonor baade ar uggúa fathi ziín niki asé, rep fathi, ítara zaiyóre tolottún endilla dhebal tebal báñgiyóre ítarare niyalai anon, yían ekkada dhoóñr pointor hotá. Ei hísafe Bangladecor hókumotor zimmadar ókkole zuban diyóre wada goríyóre héndilla hodún maincóre dhake dóito gile manúic hín dóra forók, morók, giya gorók, hín beggín zimmadar zibáye dawot diyé, esátolla añár góror mazé aññí honó uggúa maincóre dawot di dóito gile manúic íbar héndilla sefti sikiuriti hár ekkada añáttu luwonnán zoruri, ar hár ekkada mosibotoré hól gorónnáno añár zimmadari. Ei hísafe ziín niki aró aññí zimmadari adai nogoríyoré, aró zodi hítarare baijjai bañdí dóriyóre golaiyóre mani óilde hían insánor hotá to no. Ar becá-becí Ruáingga ókkole endilla Bangladecór hókumotóre hañdi hañdiyóre rikuwest gorér ítarare eri dibolla. Ehá Bangladecór hókumote nizor zuban loiyóre endilla goijjé de híanot tará nizor zubanoré, nizor wadaré báinge de mani óilde Bangladecór hókumotór zubanor honó kimot nái niki? Eén hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoór. Kiyólla hoilé endilla zodi zuban goríyoré hókumot uggúaye endilla goríyoré plan banaiyóre dóriyoré arekbar duniyar muúntu gosái don, kuçor mazé házir gorón, hé honó hon, iín húdun uggúa agottú pre-plan uggúa mabala, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó dahá za. Ehá ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara hoódde ARSAr zibá niki cif asé, ítara lidar ziín asé, iínoré dóri felón mani óilde Ruáingga koum ekkada acá gorí tákkil, azadir ekkada kúab dekkíl, Arkanor mazé nizor hók loiyúm, zominoré hefazot goijjúm, Arkanor din kaim rakíyum. Yián hoiyóre ze Ruáingga gíne niki ekkada Ruáinggar yut ókkole kúab deikké yiánoré fura goríbolla ibár hámaká zorurot lagibó. Kessúye héndilla hoór, ar kessúye hoódde mujahéd hoóde híinottún lidar hoóde híba hámica uggúa notáke, zibá lidar tákibo híba zodi honó ekkada cóhid ói giyé goi, honó ekkada bazi giyé goi, íbar lamat, íbar héndilla sóli faribó de mabala híbattún zimmadari loiyóre, zibá lidaror moksod accíl, Ruáing koumor moksod ziyán asé, yiánor uore ham gorónnan zorurot ói zagói. Yiánolla bóliyóre añára Ruáinggar nojuwan ókkolóre hoitó mone hoódde, Ruáingga koumor, Ruáingga yut ókkolór moksod óilde Arkanor azadi, nizor dórmor hefazot, nizor hók furafuri fon, e tinnán moksod de hísafe íba lidarre acá goríyoré onora goilló de no, baade endilla honikka modot goríbo, e dece modot goríbo, o dece hefazot goríbo, eén hoiyóre onora goijjó de no, nizor maa boinaindor uore óiye de zulum, nizor baf boinaindor ziín niki asé, iínor uore óiye de zulum, iínor bodola loiyume loiyum. Añára Ruáingga koumottún hámaká kúab dekíbolla hók asé kiyólla, añára e hodún insán de hísafe, añárattu bana Allaye mara háibolla, moribólla, ar zonottún hórat magiyóre háibolla duniyar mazé de feçáiye de no, añára yó nizor théngor mazé tiyai, nizor maa boinaindóre zulum goré de hítare muúntu juab di fari, héen hoiyóre ziyán niki onora nizor diloré, nizor demakor mazé gólai loiyó, yiánor uore onora kaim táiba buli acá gorír. Kiyólla lidar hoóde íba honó important no, moksod ziyán asé, yián important de, ei hísafe moksodor uore beggúne kaim táiba buli acá gorír. Allaye onoráre hár mikkáttu kamiyabi dibo. Ar oinno báiyain ó ziíne niki ódde gurufór nam diyóre, endilla Ruáingga koumor uore átiyar dóriyoré, endilla azadilla buliyóre laimmó, Onorá yó sóiyi dilor saáte Allar waste beggúne mili zuliyóre ham goríba buli acá gorír. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.